Aduh, nyidang. Panas. Yuk, yuk. Sedang beli mantu. Kan menyenang. Langsung. Dak Widi kan? Oh. Ring Mbok Peri tidak nunas mangda siaga mangkin. Mbok Peri. Oh, Sri no OTW. OTW, Sri. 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 Napi Dewa, Dewaning Taman. Yang Sri ke Sri Indah. Ayo. Lajeng ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Suanda ada ya bongol-bongol lah. Pilih lajeng majeng ring Ratu Pranda sané dahat pusigihan titiang. Titiang anganin keluarga matur suksma. Duaning Ratu sampun muputang pula pali upakara lan upacara titiang madul pianak iriki. Sehat, sehat. Ya, sapunika Peti Ratu Agung. Ya, makenyem punika sang jegég. Rika sang ngantur aris maesogan. Sing samitang. Pilih kami. Jaya, jaya, jaya. Nggih, mangkin tiang sampun wénten ring pekubuané Yangse. Musawang kenyir. Jadi hari ini hari ini sangat berbahagia buat Yangse sekeluarga niki, di mana anak yang kedua mangkin margiang pawiwahan. Oh, gitu. Dari Yangse Widi Widiana, kebetulan tentang sama-sama saya Dauli. Serta tentunya memberi restu ya. Selesai. Ini duitnya, duitnya. Daiki, Dwiki ya, Dwiki. Pokoknya rahajeng niki margiang kerasta asrama, sangkara langgeng ya. Wekasan niki. Pokoknya berbahagia. Ya. Asapunika prasida titiang matur inggih Ratu, Ratu Sang Prabu. Jagaté Palungguh Ratu. Sabar. Itu udah tinggal, nah. Apa? Udah tinggal. Kembar, kembar. Apa juga dibeli lagi? YouTube ini ya, sing ini, Win. Sing yang konten, Win. Nah, ada, ada. Bebas, ini. Tanggung jawab sih. Ternyata. Oh, oh, ya. Ini tawang. Cenik, cenik ya. Nah. Oh, kadé. Wah, banget titiang mapinunas ring Ida Dané sareng sami pamekas sané sampun prasida ngrauhin. Sebelum umur, sebelum umur lahir, banget titiang nglungsur geng pangampura. Ya, pertama kali nih main. Main banget, ada fotonya. Itu lah, itu kan. Raris pangrauh Ida dané sareng sami, taler titiang ngaturang dumadak dumadik, ledang asung Palungguh Ratu sareng sami. Né mangkin. Ya, jadi begitulah. Kita sambil menunggu, apa namanya, dipersilakan. Ring sajeroning pamargi upacara upakara. Inggih ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Wantah sida rauh. Punika taler majeng ring gustin-gustin titiang. Titiang ngaturang. Titiang nganganin keluarga ngaturang suksma banget duaning pamargi upakara lan upacara pianak titiang iriki sampun mamargi antar. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Punika taler majeng ring uleman sareng sami. Mangdané matangi jagi pacang katurin boga samatra magenah irika ring balir ring galah sané becik Bali Dajan titiang. Taler ayah-ayah titiang. Malih pisan majeng ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Taler gustin-gustin titiang. Titiang antuk mujar. Mangdané sané mangkin matangi. Nggih, suksma. Ring kaja kawa Bali titiang, nanging sakéwanten, nanging nyemak nih. Nih, gitu. Sakéwanten genah bedangin ring Bali Daja dauh titiang, dauh. Nah, bedangin nyemak, bedangin gitu. Nggih. Malih pisan atur pakéling titiang majeng ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Kamu. Semangka. Beli mau kéné. Senangka tuh gitu. Gedé-gedé durian. Aduh. Lagi sing aduh. Musim ya. Mesti mau kéné nuju. Tinggal ngalap. Sing sih, sing. Gitu lu guys, gimana? Pasang keyboard mah. Ya. Boleh jebos, titiang nunas galah duéné daging ambil gambar jebos. Nggih, nggih, nggih. Siap. Ika sareng kurang titiang, nah. Nggih, nggih. Terus, terus, terus. Pemirsa, niki boga samatra rupa apem. Ini nyaman ya, sing gedé niku. Ring Komang. Nih, di sini, di. Mau. Enak, selesai. Ini hormat ya. Satu, dua. Ini kan? Cén, aja kan jamu juga nih, di sini. Kali asli ini memisahan ya, Pak Yan. Aslinya di sini. Asli dia ngadain musik nih. Tuh, padi di sini tuh. Mana dia kayak bus, ya, di sini tuh. Cuman yang gendengnya, ya gini-gini ben kadang aluh nama corona, wah itu saja. Oh, oke, oke, oke. Ada mati kompar kan ya? Subuh sing sabar, subuh sing naur. Oh, enak kan ya? Lagunya. Siapa adané? Mantu yo. Lain dia kok. Duet jak dulu. Oh, kok. Niki nyaman tiang nih. Patut nyaman tiang ke dalam tiang dulu. Juangnya enggak mau. Ini gendingnya, ini gendingnya, Lén. Dalam tibané jani, Lén ke transmigrasi. Maaf, belin tiang mekong ki, belin tiang. Belin tiang. Pak Guru. Luung laguné. Luung laguné. Kaori, bin, kaori ya. Labar Agung, bin. Tunjung Biru nih, luung. Ya. Anu yang leket-leket laguné. Ini nasi ring Pesaga. Ini anak masih bingung, akhirnya ini nasi ring Pesaga. Ngin kawan. Slow kan, makin slow kan, makin. Lagu biasa sing bisa gitu. Sing, sing, ya. Slow terus tuh. Lagu nu slow tuh ya, nah, lagu nu, anu, si, pernah. Angin Rajang Wengi, Rajang Wengi nih. Rajang sore, betul. Biasa. Sampun rauhan hari pernikahan pianak titiang, Kadek Dwiki sareng Trunini nggih. Suksma katur niki. Suksma masih kan untuk Widi pun ngrauhan mai. Wali, ayah, semua nalo sampun kepecang genah dan galah niki. Sekarang tiang ibu memeriahkan acara niki. Anak tercinta dari Pak Ayah niki. Genten. Lanjut, mangkin menghibur mangkin. Tapi ini udah, apa, Alasan kan dibuat ya. Praktis nih mainnya. Ayo kita tepuk tangannya nih. Tepuk tangan malih pisan. Lagu kenangan niki, lagu lawas yang sangat-sangat berkesan dari Yangse nggih. Sajeroan ya, baik ya. Balik bisa ya. Yang luar biasa. Aduh, terima kasih. Harus kembali niki. Uli sama Ibu semeton niki sami nggih. Suksma, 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 suksma. Suksma, suksma. Kayak yang dari sini tidak bisa nih ya. Ya, ya, pinaka tapi mantap niki. Aduh. Terima kasih, dah. Siapa, Bu? Siapa, siapa? Gampang-gampang ini ya. Apa, Ibu? Siapa yang gampang? Niki nah, sampun kénten nih. Yang itu sampun lali niki. Sampun lali, nah. Kang Yang besik. Kénten Kang Yang siki kénten nggih. Yang penting bisa, yang penting bisa ngibur sih. Ya, yang pun kénten niki tampil lalu sudah, apa rasanya? Sampun nyanengin niki memeriahkan. Nggih, sampun. Ya, memberikan tuh buat anak tercinta sebuah lagu lawas saking Yance. Yang berikut ya. Oh, Dekat di Hati. Apa tuh? Apa hafal ya? Apa nah? Nah, coba, coba hafal. Ingat, ingat. Sama-sama, sama. Nah, sama. Padahal main tuh, Bang, Bang, Bang. Nah, ini nah, kita nih, kita semua dulu, kita cakep ini, ngejang ya, Bang. Ayo, bareng-bareng, bareng-bareng. Sap dah dia. Masih makan soalnya tuh. Apa yang makan dulu? Tuyung biru, makan nih. Oh, tuyung apa dah, 16 bulan tadi sini. Belum sebuah, no. Oh, berhasil. Apa namanya, ini pengingat biasa lah. Asik. Bonus, bonus balik lagi nih, kita kayak Asik. Di jalan mau nenek cerita nih yang sana. Bareng-bareng nama duet di jalan. Main duet tapi. Jadi gitu, gitu, gitu. Kawan, Dut, kawan, Dut. Sekali lagi terima kasih pada Tut Widi, nggih, sareng Sri Dianawati, nggih, sampun ngawénin pernikahan anak tiang, nggih. Jadi ada lima lagu gitu. Banyak ya, Pak. Oke, boleh. Galung tibané jani, beli ngalahin transmigrasi. Tan ada surat adiné, iriké adi menensake. Mari, mari, mari. Bocor adi menjadi tuang sakit hati. Dumadak sida bahagia. Adi kata iya, bener. Asal bergabah-gabah dia bakat ya. Bergabah-gabah, kawan. Bakat di sini, kawan. Oke, sekali lagi terima kasih, sukses banget. Oke, balik bisa undangan yang meriah, yang sebahagia nyaman dia. Aduh. Sekali lagi, Kang Wang, kangen gitu. Kalau nyaman ya, nih, sungguh apa nih? Semoga nih yang bisa kembali berkarya, mengeluarkan teman-teman terbaru pada ini. Ayo, si, mau gending, wah, dari mana ya? Putra terkini. Ayo, kita balik. Iya, harus. Anak tercinta. Apa kalau nyanyi ya sing bisa ya, Suwanda, Pak. Nah. Sing kawal aku. Seni-seni di nina duan menggending dingah gitu. Lung, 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 penalti. Ayo. Aku tambah bulan, bos, suut nih. Nah, Kang Wang, nih, Kang Wang, sing dah. Ya, sing dah, ya, sing dah. Iya, iya, iya. Ayo. Ada, ada, ada. Pengen suksma rong niki ingkang sedang hibur luar biasa yang sangat-sangat gitu ya, lalu awas itu yang membuat kita sangat kembali ke masa lalu, indahnya masa lalu gitu ya. Benar terkenang. Iya, tiang juga ada sareng Uli dan Sri Rama dan semeton tiang Aliando niki, suksma sini awat niki tiang sudah nyarengin ngibur niki, dan semeton tiang sareng sami para ulama, sami niki. Yang di tiang lagi mangkin. Suksma saudara yang malih sudah balik sareng tiang. Suksma, suksma, om, santi, santi, santi.